Bueno, ¿qué tal? Les habla Osvaldo Canedo. Hoy, 4 de abril, tenemos este golpe en un nervio, ¿sí? Que vamos a reparar en el curso online de los días domingos. Ya saben, si quieren aprender el oficio con los que saben transmitirlo, Canedo Sacabollos. Acá está la reparación del día de hoy, ¿sí? ¿Recuerdan el golpe que tenía? Se hizo en directo para los alumnos del curso online. Se fue siempre encarando de los bordes, ¿no? De los bordes, trayéndolo, ¿sí? Ya saben quién aprender este oficio, con quién sabe transmitirlo, Canedo Sacabollos.